lakini dende nyasaye naro nyonya kimbwata maumivu makemake obuge naitetwe ase bali baligirire kiripu keria ningitire na Yesu tari ngatinga bono ndo mokongo ngangotara ningitire ngai ba komiste mono amagoko okugoro rende buna lirintumete ningumiete wacha ko kansari no mogongo ni chiesire bibuko buna kwaro ikiripu keri pole so ingi ba okubunia, can you tell us yasingi montago itabasa number 1 kitutu chache south na arorekanire gutwara chinguru njeraki abafuasi abafuasi na imukire abafuasi kirase yani kirase osoko ndego kwenga ochachi tosha aya ekende ko yaran koro twara chinguru echi no kubori kibagende ngaki chipara cheito enchere ya chireiga erase muganya tuandamane omenya gotoroseri nande tukwandamana kwarete biragita byacha gutukwania byahonchoka bitari gokoragasi kibagende akaranga na mosonanire nande kirongo lile byegento kia mukunete kabisa na kirongo mubori kibagende ngaki gutobekera chinsoko ebitacho chinsoko kitutu chache south ensoke ya mabugusero eyendenya tieko eyendenya kwa ward no ibere chire bugusero chinsoko echi chionsi chire worth 456,000 nsoke echi kiroko genda sama sakaro go chinyoro bwoge koko gende ground nsoke echi onjiyo no what evidence evidence yero mpaka ngata ikibagende onye kingo kungainera lyanya kingo kungacha no anchombu atongire koti erinde koti etebe yaya omungwano yakondama nevintongorete kibagende oyaga teba onki otagete otetendo salima mine getenge omanya ko koronga ninkoreta magenda obwoge nkarua se chapter yo yebitacho nkaimuka nkaboria edom toro se daraja 2 secondary edom ekuburia bamura 8 daraja 2 secondary bugusero bora kitu cha south yes bora kirondo muchumbo maende tali bugusero ngo concentrate sure edom yo vegeta ngakirende tayo asama sakarero nero edom bekiro ebete erete ire what 3 million lakini etayo kiogendi akumia mumuro yo ngomo ebintebi ngasuka motunga ikanyankongo primary egoro bere nyankongo primary ere what nini 9 million egoro be yuteyo lakini amasakara nero kiogendi ro nyargo toera segoro be yasere kiara ntuna ntubeto bakitu jache sauti twage chigo kerto korra chigoro be chikoro siwa sande intutugo ikanchiyo tuamenya kweboli kitutu chache noti ere kwa milioni 500 ntutu milioni 200 kibagende akorea momuro yo chakire kwa babubi momuro ti amwe biboko nande kiromoko mwe biboko momokani atigana masakarai kwa hiyo utakakoligia gukwana kibagende aenero 1-on-1 mwikara sense motebinga aiganeri kibagende na mwakirite simu ngamate kibagende bono yambi yogutokora tata kibagende yagante byaye onye toro chimagendero onye kuganyete ndo salima mu mine getenge omyakora nakurira magendero gendera kuganya kibagende agatene ne taya TV agantebi nagure irwe changa ne chinya sore njitidi konyi timiti astoi kanasta na kibagende akangolera maru akarura nengonyunde nando mudraro uchikongolera next kwalde agatebanga abarali bakwimoki kukuruchi studio banda baye gusiringa 200 ba record ibintu bitayo muna kento kingeto kibanya kwa record bune bara okay abantu mbanda manete kurinya tieko kioge ntera goso kioge abantu mbanda manetoro bono kera abantu bakwanda mana aho kumanya kwimoki abantu chi aspirant etukwete kwenda tu abantu siringa 200 bacha kwanda mana para ko criticize kibagende nandi gakorta magenda ngabol kibagende engombe ne yane bosa eyigotete emoria eno erange eira amaji kibagende agante ya nakamwisia gake tokunyara onswana ndago tuome ngamutay sawa bono nkagendera kubuli chi project mpaka ngize project nere ngitinga muboli project ya daraja 2 primary amabati onyonka abege taburu indi amabati yali yakota inu mwarusi mwabeka ya ino mwatata 10 million cheli gold
abuono no ese gichakirte akarongo momroyo egento ndakore no como ebiboko elindatigana lakini tindigo chigotiga aba gusero n'abantu bakitu chachi south mono kigima aba centro kitutu centro bamanyira sabo mayene bole nando bo mayene obo ninje nkobasoke kwemukire tambo kurukeni yonse ndake komosoro mugambi komosoro mugambi according to enjira kwa batakde nimbegete kesi ikesinkere nyanchwa igotoka nyite torrenga iki aba fisa bali bo perezi baokora n'abasikari Mheshimiwa Bua